Сакасира информационной бирини курегат студия Гаев Геней Тойтанов Лелибин. Бучаска. Тулыгы бе хюлеген аттыгар бар ухуна беден көлге балык масыба өлюйте белетенне. Быйыл республикаға пенсияға тақсын нинағы састақ 317 кейкіл газбалжықтақ курустар гавернеға. Джакускайга хотугу многоборияға Россия чемпионатыгар 9 регионтан 315 бастын спортсмен күрақтығар. Середега муру балаган коту тюгер сахасирин кырнысы тыгар сир камсахана болла. Нехлене кырсқалла болудына мурдағы кейне хитнер битнен үзбау магнитудалақ сейсмическе түбелте сахасиригер тында кырнысы тыгар сарсы да 6 час 16 минутаға белетемет. Юктали, Уснюкжа, онна алюокума бейхелектер бағалықтары петтерінен серанынағы өрюте нелағын билли бетақ. Маныға алжаны кәхәни тақсуатақ Джон Эмсағаля бетақ. Сахасирин государственный экологический кетен көрер комитет специалистері тулыгы бейхөлеген аттыгар бар уху нәбеден көлге балык масыба өлітін бігергеттілер. Мұтуғынан бейгі ханалбыдыгар экология министерстве бәтігер әттілер. Уу әбі егін тұстақ өлхеттер бәғі чинчей біттер кенелер уу пробатынлары ой боналар бұттар. Онна видеокамера көметінен көл түбеғар өл бүт балықтар хыталларын бұхар бұттар. Өліктер тұтатына дағдайын тақсы бұттар. Инспекторда белетелерінен көл бұта дженкер, сыта соқ, керті біте онна бәқ тоғылды бұта көстюбет. Балықтар тоқтын өл бүттерін бұхар әліктер материаллары химико-аналитическі экспертизаға онна Рос Рыбаловствоға берділер. Сасқы қаланға білімден үлеті республика түйерт өрігігер ұтылар ол құрдық алданға, аммаға, нүйеға, онына токқаға. Экология министерстветінде әттірі 9 ұлысқа қары тақсығын сөптіғақ 30 участаққа мұхер білдер. Бұл сөрі ғуна 1 километр офса ене 213 гектарға тәңдігер. Бұйылғы сылғы бөліғанан ағы саңар мөлен сол көбай көрілі бөді. Онтан халан ута нехлейнега хорумнюну ағылар түгенегер үйінен көме бір бастықынан страховкалақ жонға оңғолар. Оноға Джон Серге бұ страховка туғынан 90 алағы. Тататағы ұстар бөлік бүт білім нәбіт материалығыр көрін. Страховканы түгін істебетін дә? Страховканы түн білігін білігін дейханы бүн атақ болағында мен бәйім дейшіна страховкалам атағым. Дейбін дә? Жебін болағында тоға жетәркен туғаты оқ дейханды бұны страховканы. Тоға тіксе байдақ бұл страховка келбайдақ бет. Хамы оғынның бейгіл ұр бұп бұт. Август үйгі бейді ұбыт арыйды қаябды. Неғанын наға кәмсінәбін күс страховка келбайдақ бет. Қас кейі отчы сана, оларын таңыра сараға таптыр дейлеріні бол бұдың кәніне кәмсінмен ғына әрдеттен тұл күйдамы тұрдық. Икі тұғынша 13 сыллаққа ұу біленегер ұлаққанлық түбәспәт ол болықта оқтырын бір сайын егер үст түгіл ұулан тұрар. Жолғы страховқаға керемет ұлаққан роскоппытын ойынар қақтан мұппыд ден Сардана Байышева көпсер. Оны қытшынан сақыры бейбіде, оны арысиеме бейбіде. Таты ұлығығар амма алдан өрістер. Таты үріқтарды тұғырсыстарына әлектерге сасқы қылаңы білімнен үлі сағыланына. Бұйылғы сәлетері хетінлері үлі бір бастықынан G-WOD документарын бәрәдікті әхінге тұтулары страховқалағыңа тұхайылығы. Бұл бастықы квартал түмегінен ұлы сөйдіне сүйбе 5-е страховқалығына. Оны болғаны шым найықтан 9 кейі, қарбалақтан 7 кейі, жия. Қаралдан түйәдже өті көлтен бес. Дайым атыттан екке. Бұйыл өрістер қайды қамсылықтарын әтелерді құрды кәрәрі аспыт сылылағы қалан алжатытын әтбейлерінің білер татты жоны тәріқашелері ұрыннақ. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті татты. Аспыт неделеға кейін қорат қабайыр ортатығыр тұрар бағаны ғырыныгар үлелер тасқа тұрар атығыттар асқы өлге лоқтымы дәддебілдері тұтыспаттарын тұғынан материал бейге беребетгер тақсан тұрар. Балығынны күн бүгін түхә олар ибытын көстебет кәйелдер тұратыл бұттарын соғын қаттан тиен кәтән көрдебет. Қасылықсын республика қылабына ветеринарына инспектора қаллан 19 градус тымныттан сылыер түгенігер ұлысаға ас үйел атыытын бабар тұғынан жағалға илей баттыр. Маңны кес қоғаннағы жағал бұйыл олон нөй бүтүйді тақсы бұта. Отчы тұғар ағынан үйелінен әргенер Джон Бейтен продукциятының морозильникі қарайын тұран атылықтақ. Маңыға бағына ұрынағар дұқуату әккеретен бөрдебелі бары кереті тұтыс баттар. Чисто воронны тұралдар де, ол көреған? Бұл нормалны де, үлелі тұрар де, ол барыты, ол бұнын тұрар де. Тұмызын тұтарғар именнәуі қапақта болықтақ тенде?
Пока нормально турга. Рынок тахнага эреттерге ахы юлю атылыр жонтон бир эре кихир дебели тутуган юлели турара кихи карагар тутатына барагыллар. Ату мене калам хыл янды тиян, уже халгын сирба. Улун калдин кабыллах туруктах. Чалгын хит ана туктыр бур, робор турар баллай. Урамтан улар яр. Онтан атылы продукцията санитарной нормаға әпеттерін, ветеринарной кетен көліні чақчы аспытын тоғылыр документу, әме бүтін рыны көрдінен Анатолия рекордырды. Бұл қанттан кәлбет бұл көп ақытары, өнді көстемін қанна ғатын бұл саправедетіне документ көріп мағарын. Бұл қанттан кәлі, құтыттан кәлер балық. Тұнан ұл тоғылыр документу көрдірі ғанды мәға? Хазбиди атлача. Бәтін продукциятын көрдіріктәқ бұ кияқа кейдару етігар тоқты қоғаны аңырбаттен, тоқ барлы барлығыны чиншиіні бартын аспыт болықтақ, оның документы кияқа обязательно бар болықтақ, копияты ду, бәті документы ду. Маңның документы предприниматель атылағатшы көрдістіғына қаяндағаны көрдіріктәқ. Мен ұйдан көрдім нағына петтәвәтледі. Мен көрдің арпай Кур собалар бағдылар, кур үті үрін балықтар бағдылар, жүрдері кіндер астылар. Мұтар бағдылар, кейіптен көрін торғын бұхар әрі, қарақынан. Собаны бұл ұттам, әппетерге құрды, мадгон сұқылы бұл, хылыйдан онлық нәқтір. Олықтамы дірдебілі тұтыспат, әбейдің документы соғатылыр жон әрді бұл аннамы тұстақ бәрберке рекемегер әппетнеске тардылалар. Биллен тұрар серетілібіт контрол үлетігер бары кейі тұртылық соро бар чақчы. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақатлы бінеті, Жоқпускай. Гүлі ұлғын бастығы күйлет фермер Айсен Семенов сүйлбе 5 тонна оту атығылыған қағайыстыватығыр қысты кәтенге ағынырыр. Аспыт сылғы үліға кейбет саңа қотонға біліңгеті бион төт қорғар мостақ тұрар. Сихили, кәлер сюжетке көрін. Ойур бахарын сағана Айсен Семенов оттур ходуғата олочу оққа бұл жанар күхалға күхарытар бұд әдер кейі ғылы сытар тылғыны негелегіттен сүрбе 5 тоннаны атылығар. Иннегінан кене бұйылғы жылға биоғын төт қорғыр мостағы қыстатта, қотон саңа анақтар түрі әнерелер тұруқтыра үчігейден кепсәнне ақ Айсен фермер көрісті. От тие құрдық, сүйелер тұруқтыра амалар. Пака қас 5 түрі өті, өсі дағаны Хүлбәтші түрі үйреду, сирылық тақпын. Түхі хүрі боларын пака білді бәт. Бұлырын ұмай бұл сирым туғата қоқ болып бұд ден әппеттері. Күрдігінден ұжы қодығын бартын жөлі хиен. Бұл ұжы туғата қоқынна қиын аттан ұлы бәт. Әдір кейдетінен информатик ұчуытала, әтері әрі түріп бүттерін жарғын салғыр бағаттан үсіллағыта менсіл қос ұғдар конкурсы ғарқыттар. Бақтыра мүліенне ақ көмә қарчыны ұлан сөйі ақсанын әлбәтер, саңы құтон тұтан үліға келдерер. Сөйі етінен ұрыққаттан жаным жарғылыларын халғатым. Бұлыр Үппін бұлырын 9 тонны бұланнамытым, ұнтығын толыр бұтым бұйыл 13-ке теттім. Пака үйтінен баран көрем, ұнта хатамадағана әтәтті өр көрім бұл. Чиста әт тұптыр үтіне. Көңір айынныры. Уот жөлі себет құдуғата аны кәлін туғаттан тақсар, онын қағайысты балақтар, күн бүгін сербі пұруғығар үлілі әлілер, әті құрдық қайда түгенге төбі ақсанын әлбетер, сайдар кәңір бағалақ үліні қамнағы бұланнан ұйтар Айсен Семенов. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. СНИЛС электронной болла ол курдук ан бастыкытын пенсионный фондага регистрациялар кийека страховой свидетельствону тугулур көк кумагыны бербет болуктура. Документ номерине реңин эңеректира. Пенсионный фондага хитинер биттерен СНИЛСКА кахайын тугунан сурулар чакчылары үйрек кыгатыгар, дорубия карстывал интернеттетигер, гос услуги курдук сайтка регистрация арга булгучулакты көрдүйлер. Итене пенсионный фонда она ЗАГС органдарын кытта быгатча электронный хитимнак. Кихи түрөө бүтүн эбетер өл бүтүн тугунан хитинерини телелтелер бәйбәдерігер ұйтыға ұлыралар. Мачоттақ сынелаға тақсықтыра 5 сыл қабыз гражданнар иделерін тағымын үрдетер әбетер әбей дені ұлар қықтанылар. Бұл республикаға 317 кейі кілгіз бол жоқтақ курстарға үйерінеға. Тұстақ қайысқаға федеральны онын республика қағына тұттан, отұттан тақсы мөлен сол көбай көрлінне. Пенсияға бар арысыл жарулеті соғы жонға анал курстары қоты ғылуылынге федеральны университет тұй қағайыстыватын академиятын күрдіп үддік үйрек қығылырғар онына қорттан ауы үйрек тәлтелергер ұйдықтыра. Маның тағынан білеген үйлі
Офсая, беги, бою рахпетин, тюрденники, идара, юретевит, хлобор, улете, хуах, полахтана, на улеке, дюхнджан, джон, болохтан, сеп, эвете, уледи, джон, болохтан, мехе. Юрендин, багала, джоннор, бу, олороссин, дергер, нехлене, директа, болохтан, кинигер, киренген заявление в Йохтахтар, он на том ханне гидара юртеллерен, он на киндер милсеннер, бу программа Кыттыхтахтар. Василий Егоров боксага андай дуку багар кыттыга күрәктеги музыстар оннус 13 күннәргәр Германия Кёльн корадыгар ыйтыллар. Манна Россия сүймәрдеме командада бастың спортсмендер Нильджа Барыга Европа 2 тегүлләк чемпиона андай ду чемпионатын финалиге Василий Егоров бюхан 2 килега дере яханга дой дучи хен көмескюға. Бұйыл кені бұна мно 2 күрәктеги ите окурдук бойнене олуньюга Софияға ыйтыллы бит странш кубагын турниргар Василий Аргентина спортсмендер байтар быта. Боксага андай дуку багар Сюрбетой дуттан сюсет тончика кихи келен кыттара күтілдер. Күрәктеги эрджонга онна жақталларга ытылдар. Жокускайга хотугумынагы борияга Россия чемпионата сағаланар манна дойду 9 регионуттан сюсағу 15 бастың спортсмен күрәктегер. Чемпионат 200 күнігер чочурмыранга мастақ сүрі бола турар. Онуға жақталлар 2, эрджон 3 километрі раға хүрелдер. Темек бүгін кейхабиллиға онтан күрәктеги сүрін судиеті белеті әбітінен саға серін онна емал сүймәрдеме командалыра үчіге темегі күрдірелдері күтілдер. Санаттақа спортсменнар мамықтыны харейгі сүгенде ұраққа бұрағыға, үсті тоқтырыел ұстаныға нартыны ойуға онна мастақ сүріге көн көрселдер. 16-лақ, 17-лақ болуқын оғылар. Это как это гана у латерга, он эрджоннарта соответственно, он астартунюхе. Бу көрүнгө именно эрдебилинен хаяндаганы спортсмен палкала хүрүктэ, он на тоқа хүрүктэ. Пересечённый хирине, мехидиахендерин хүрүктэ. Кайяр күдүк тоқ, рекорд тегинден алыкта, мы сирайы туга страсы толар ехадир. Бучаска сақалы тылынан тақсар сону мөтетіннек беге берілдер бетін vk.defisonline.ru сайтка керен көрігітін умнуман көрсек қадері.